Kamu kan suka mukbang sate atau seblak. Bila kamu mukbang seblak, kamu bisa makan berapa kepedasannya teman-teman. Kalau aku punya teman itu pernah makan level berapa sih teman? Level 11, lebih habis makan seblaknya teman-teman. Kalau kalian ditantang 11 level makan seblak, itu apakah kalian sanggup memakan itu teman-teman? Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.